Pusat Perawatan Hewan. Selamat datang di Pusat Perawatan Hewan. Aku Kiki, sukarelawan untuk perlindungan hewan. Ayo kita bantu para binatang yang terlantar. Ayo berangkat. Ayo cari dan selamatkan hewan terlantar. Pastikan untuk merawat hewan dengan baik. Hewan terlantar telah terlihat di dua area ini. Ayo kita selamatkan mereka. Ikuti tandanya dan kamu akan menemukan hewan yang terlantar. Di mana kelinci itu? Ayo kita mencarinya di semak-semak. Oh tidak, kelinci ini terkena pitam panas. Ayo kita bawa dia kembali untuk perawatan. Ayo kita cari hewan berikutnya. Burung nuri itu ada di atas sana. Ayo kita naik dan selamatkan dia. Burung nuri itu masih menunggu kita. Kita harus cepat. Burung nuri ini terluka. Ayo kita bawa dia kembali untuk perawatan. Hewan kecil membutuhkan perawatan. Ayo bawa mereka kembali ke pusat penyelamatan kita. Miu Miu, tolong bantu aku untuk memeriksanya. Kamu dapat mengandalkanku. Ayo kita pilih rumah kecil yang cantik untuk para hewan. Mereka terlihat kesakitan. Ayo kita obati mereka. Salah satu sayap burung nuri rusak. Ayo kita obati dia. Burung nuri ini masih lemah. Ayo kita berikan beberapa obat tetes lagi. Bagus sekali. Burung nuri ini akan bisa terbang lagi.
Pemeriksaan sudah selesai. Dia sudah sangat sehat sekarang. Ayo beri dia makan. Menakjubkan, dia sudah siap untuk diadopsi. Cantik sekali. Apa aku bisa mengadopsinya? Tentu saja. Ayo kita mengenalnya dengan lebih baik. Belai dia dan dia akan senang. Sepertinya dia menyukaimu. Pilih hadiah yang cantik untuknya. Arahkan ke hewan kecil ini dan ambil fotonya. Hebat, kamu adalah pemiliknya sekarang. Tolong rawat dia dengan baik. Hewan peliharaan ini sudah pindah ke rumah baru. Ayo kita bersihkan rumahnya yang lama. Rumah ini terlihat luar biasa. Hewan kecil berikutnya akan senang tinggal di sini. Ayo kita lihat bagaimana kita bisa membantu hewan lain. Kelinci ini terkena pitam panas. Panel pendingin akan membantu mendinginkan kelinci ini. Letakkan handuk basah di atas kepala kelinci dan dia akan merasa jauh lebih baik. Ayo letakkan handuk basah di atas kepalanya. Ayo beri dia minum air. Bagus, kelinci itu melompat lagi dan dia sangat menggemaskan. Pemeriksaan sudah selesai, dia sudah pulih. Ayo beri dia makan. Wah, dia sudah siap untuk diadopsi. Dia menggemaskan sekali dan aku sangat menyukainya. Aku sudah memutuskan untuk mengadopsinya. Boleh kan? Tentu saja. Ayo kita mengenalnya dengan lebih baik. Belai dia dan dia akan senang. Sepertinya dia menyukaimu. Pilih hadiah yang cantik untuknya. Arahkan ke hewan kecil ini dan ambil fotonya. Kamu adalah pemiliknya sekarang. Tolong rawat dia. Hewan peliharaan ini sudah pindah ke rumah baru. Ayo kita bersihkan rumahnya yang lama.
Rumah ini terlihat luar biasa. Hewan kecil berikutnya akan senang tinggal di sini. Ayo cari dan selamatkan hewan